Buset dah, kelar antar orderan jam 2 malam, tenggorokan gue rasanya kayak padang pasir, kering bener. Warung pada tutup semua lagi. Nah, itu ada vending machine lampu menyala terang di ujung gang. Langsung dah, gue melipir kehausan tong, nih mesin layarnya rada burem, tapi bodo amat lah, yang penting gue dapat minuman dingin. Pas gue pencet tombolnya, mesinnya getar kencang bener kayak mau meledak. Ealah, kok mendadak bau anyep begini ya? Pas gua buka kalengnya, astagfirullahaladzim. Isinya darah kental bau bangkai tong. Pas gua ngeliat ke dalam kaca mesinnya, di balik botol ada MU muka hantu nempel lagi melototin gua. Lah, ini emang mesin penjual otomatis alam setan. Nyak, tuluung, kagak jadi seger gua. Motor ama kembalian koinnya ambil bae dah, buat modal usaha alam gaib lu pada. Nyak, anak lu kapok jajan malam-malam, kabuur. Yang punya pengalaman serupa? Bagi di kolom komentar ya.